צאלמען די גמרא דף מ ט עמוד ב' אינגאנצן אונטן, אמר רב ומשמש מיניה דרב נחמן תרתי, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, מאן דחודש לכה sponsor, צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע בר' משה אירי עליו השלום. אמר רב שמש מיניה דרב נחמן תרתי, כ'האב געהערט פון רב נחמן צוויי זאכן, צוויי פעטס וואס זענען אויף די קיבה, איינע הייסט חומצה, איינע הייסט איבר חומצה, די זון פון חומצה, חד סתים איינס האט די כח צו seal ן וחד לא סתים איינס קען נישט seal ן. ולא ידענא הי מינייהו איך ווייס נישט וועלכע קען seal ן און וועלכע קען נישט seal ן. רב הונא בר חיננא ורב הונא בריה דרב נחמן אמר בר חומצה סתים די בר חומצה האט די כח צו seal ן, חומצה לא סתים. אמר רב טבת וסימנא כ'האב דיך געגעבן א סימן זאלסט געדענקן וועלכע קען seal ן און וועלכע נישט, יפה כח הבן מכח האב, די זון איז שטערקער ווי די טאטע איך האב דאך די זכי' צו האבן צוויי זון, זיי זענען שטערקער ווי מיר זיי קענען בעסער ווי מיר, so יפה כח הבן מכח האב, על כל פנים, די בר חומצה האט די כח צו seal ן, די חומצה אליינס וואס איז די טאטע האט נישט די כח צו seal ן. האי חומצה והאי בר חומצה, physically, למעשה, אין אונזער וועלט אריין, אונזער שפראך, וועלכע איז די זון און וועלכע איז די טאטע, תא שמע, און מען זעהן די תירוץ. אמר רב נחמן, רב נחמן האט געזאגט איינע פון די פעטס וואס איז אויף די קיבה, איז געווען א מחלוקת צווישן די בני ארץ ישראל און בני בבל טאמער ס'איז מותר אדער נישט. אינהו מיכלא אכלי, די חברה אין ארץ ישראל האבן געגעסן די חלב, זיי האבן געהאלטן ס'איז חלב טהור, נ' עמוד א', ולדידן, מסתם נמי לא סתים, פאר די בני בבל, נישט נאר מ'האט נישט געגעסן, נאר מ'האט ס'איז אפילו נישט געווען קיין seal, so even though אונז האלטן עס פאר חלב טמא, אבער זאל עס כאטשיג העלפן, אויב די בני ארץ ישראל עסן עס, זאלן אונז כאטש רעכענען אז ס'זאל זיין א גוטע sealant, יא פארוואס זאל די חילוק זיין אזוי גרויס? זעהן מיר אבער די חדר וואס הייסט בר חומצה, דאס איז וואס ר' נחמן האט געזאגט אז ס'וועט קענען seal ן, ס'וועט קענען פארמאכן א לאך, און דאס איז געווען די מחלוקת פון די בני בבל און בני ארץ ישראל. now יעדע קשת, יעדע בויגן האט צוויי חלקים, ס'דא די arch, וואס הייסט א קשת, number two איז די שטריק וואס אויף דעם לייגט מען די שפריז און ס'פליט פון זייער, די פייל פארט זייער ווייט, זייער ווייט. די קיבה האט אויך אזוי ווי א קשת און ס'האט צוויי סארט פעטס, איינס איז אונטער די קיבה, תחת הקשת, דאס הייסט actually קשת, און נאכדעם איז דא די חלב וואס איז על גבי די קיבה, און ס'פילט אן די arch, ס'הייסט די יתר, אדער די גמרא הייסט עס יתרתא. so זאגט די גמרא אזוי, דאקשתא, די חלב וואס איז אויף די קשת, כולי עלמא לא פליגי דאסור, יעדער איינער מודה ס'איז אסור. כי פליגי ווען איז די מחלוקת? דאייתירא, אויף די חלק וואס איז אויף די יתר, ס'איז נישט אזוי ווי א קלייד וואס איז אויסגעשפרייט פון אויבן, ס'איז connected צו די קיבה, ס'נאר בני ארץ ישראל האבן געהאלטן דאס איז מותר, ווייל זיי האלטן אזוי ווי רבי עקיבא, דף מ ט עמוד ב', אז ס'איז נישט אסור אלץ חלב נאר וואס איז אזוי ווי א קלייד, ס'האט א, ס'איז א wrap און ס'שיילט זיך גרינג. די בני בבל האבן געהאלטן אזוי ווי רבי ישמעאל, אז אפילו אויב ס'איז נישט אזוי ווי א קלייד איז עס אסור, מ'דארף נאר ס'זאל זאל אראפקומען ס'זאל זיין א wrapping און ס'שיילט זיך זייער גרינג, אבער די חלב וואס אויף די קשת איז אסור לויט יעדע איינער ווייל ס'איז אויך אזוי ווי א קלייד, אבער זעהן מיר פון דעם, די חלב וואס איז אויף די יתר, דאס איז די בר חומצה, אויף דעם האט ר' נחמן געזאגט אז ס'גייט קענען seal ן די קיבה, even though ס'דא א מחלוקת צווישן בני בבל און ארץ ישראל טאמער ס'איז מותר באכילה. אויף די קשת, דאס הייסט חומצה, אויף דעם האט ר' נחמן געזאגט ס'העלפט נישט צו seal ן א קיבה ווייל ס'איז א חלב טמא לויט יעדע איינער. איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן דאייתירא כולי עלמא לא פליגי דשרי אז דאס איז connected צו די קיבה איז נישט אויסגעשפרייט ווי א קלייד, סיי די בני בבל סיי בני ישראל האלטן אזוי ווי רבי עקיבא אז טאמער ס'איז נישט אזוי ווי א קלייד איז עס מותר, כי פליגי דאקשתא זיי קריגן זיך אויף די חלק פון קשת. די בני ארץ ישראל האבן געהאלטן היות ס'איז דבוק פאר די לענג along the line פון די מיטן פון די קיבה הייסט עס נישט אזוי ווי א קלייד אויב אזוי איז עס מותר, די בני בבל האבן געהאלטן דאס הייסט אויך אזוי ווי א קלייד ווייל למעשה חוץ פון די קלייד חוץ פון די line איז עס נישט connected אויב אזוי איז עס אסור. כי הא דאמר רב אויא אמר רב אמי איז געווען פון ארץ ישראל אז מקמצן מען נעמט אראפ אביסעלע פון די חלב on top פון די יתר on top און היות די חלב וואס ליגט דארטן on top איז מותר קען מען שוין עסן די rest ווייל ס'איז מותר לויט זייער שיטה וכן אמר רבי ינאי משום זקן אחד מקמצן you peel it, you leave a little, לאזט איבער א קליין שטיקל, נאכדעם קען מען עס עסן. אמר רב אויא, הוה קאימנא קמיה דרבי אמי, איך בין אמאל געשטאנען פאר רבי אמי, קמצו, מ'האט אראפגעשניטן די thin layer on top פון די יתר on top, והביאו ליה ואכל, מ'האט עס אים געברענגט און ער האט געגעסן. שמעיה דרב חנינא, די שמש רב חנינא הוה קאי קמיה דרב חנינא האט משמש געווען רב חנינא, אמר ליה האט ער געזאגט, קמוץ הב לי דאיכול, שייל אפ די שטיקל on top, אזוי וועל איך קענען עסן די rest. חזייה דהוה קא מחסם, he wasn't comfortable, ער האט נישט, די שמש האט עס נישט געוואלט טון. אמר ליה האט ער אים געזאגט בבלאה את, דו ביסט פון בבל וואס פירן זיך צו אסר'ן די חלב שעל היתר, ממילא ווילסטו עס מיר נישט געבן, אויב אזוי גים שדי, ווארף ארויס די גאנצע חלב, איך וועל, I won't force you to do something that you're not comfortable to do, ממילא ווארף עס ארויס. תניא האבן מיר געלערנט אין א ברייתא, רבי שמעון בן גמליאל אומר, בני מעיים שניקבו וליחה סותמתן, ס'דא א לאך אין די בני מעיים אין די קישקעס, און די ליחה, די פאס, מאכט עס צו, כשרה איז עס כשר, ווען נישט די פאס וואלט עס געווען א טרייפה, יא, ווען די דקן האבן א לאך איז עס א טרייפה, אבער די ליחה מאכט עס צו, it's good enough. מאי ליחה, אמר רב כהנא, שירקא דמיא דנפיק אגב דוחקא, די ליחה וואס קומט ארויס פון די קישקעס, דורך דעם וואס ס'קוועטשט, מ'קוועטשט די מעסער, אזוי ווי די toothpaste ווען מ'קוועטשט עס ארויס, מ'קוועטשט עס שטארק דעמאלס קומט עס ארויס, יא עס האט א כלי, עס איז פון די שווערסטע זאכן וואס אונז אידעלעך זענען מומחים ארויסצוקוועטשן אפילו עס איז שוין נישטא קיין toothpaste קוועטשט מען עס גענוג שטארק קומט ארויס פון די פלעסטיק אליינס, איך ווייס נישט ווי ס'קומט, ס'קומט ארויס, מען קוועטשט עס קומט עס ארויס, די סארט ליחה רעדט מען דא וואס קען זיין א סיל. גמירי חבריא דרבי אבא, די חברים פון רבי אבא האבן מקבל געווען מרבי אבא די following מימרא, ומנו ווער די חברים פון רבי אבא? רבי זירא. ואמרי לה ס'דא וואס זאגן פארקערט, אז חבריא דרבי זירא, די חברים פון רבי זירא האבן מקבל געווען מרבי זירא, ומנו ווער די חבר פון רבי זירא? רבי אבא. so ס'איז די זעלבע מענטשן, די שאלה איז געווען ווער איז געווען די מדבר ווער איז געווען די מקבל. אמר רבי אבא אדער צו אנא אמר רבי אבא בריה דרבי חייא בר אבא הכי אמר רבי חייא בר אבא אמר רבי יוחנן, ס'דא פארשידענע גירסות דא, הלכה כרבי שמעון בן גמליאל בטריפה, והלכה כרבי שמעון באבל. אינטערעסאנטע statement, מ'פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל ביי א טריפה, די הלכה איז אזוי ווי רבי גמליאל ביי א אבל. הלכה כרבי שמעון בן גמליאל בטריפה הוא דאמרן האט זיך דערמאנט אז די מעיים וואס האט א לאך און די ליחה מאכט עס צו איז כשר, פסק'נט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל. ווען רבי יוחנן זאגט הלכה אזוי ווי רבי שמעון באבל מאי וועגן וועלכע הלכה? דתנן אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט דתנן אבער ס'מיינט א ברייתא, כל שלושה ימים ראשונים, מ'רעדט דא ווען ס'דא א משפחה וואס זיצט רחמנא לצלן שבעה, און ס'דא א ברודער וואס וואוינט אין די געגענט אבער ער ווייסט נישט דערוועגן, און ער פינדט אויס א טאג שפעטער, קען ער join ען די calendar dates וויפיל טעג ער דארף זיצן שבעה מיט די רעסט פון די משפחה, אדער היות ס'האט אנגעהויבן א טאג שפעטער דארף ער זיצן גאנצע 7 טעג אליינס. איז אזוי, דתנן, כל שלושה ימים ראשונים, טאמער האט איינער פון די אנדערע קרובים אויסגעפונען within די ערשטע 3 טעג, ער האט נישט געוואוסט פארדעם, בא ממקום קרוב, ער קומט פון א close פלאץ, מונה עמהן, אפילו ער האט נישט, ער האט גע save ט א טאג, ער האט נישט געוואוסט פון די טאג, קען ער ציילן צוזאמען מיט זיי. טאמער די goal, די, די, וואס הייסט קרוב? within one day's travel, אויב אזוי האט חל געווען די דיני אבילות אויף אים, אפילו ער האט נישט געוואוסט. ממקום רחוק טאמער קומט ער פון א ווייטע פלאץ, מונה לעצמו דארף ער ציילן פון זיך אליינס, אין other words אייגענע חשבון, מכאן ואילך טאמער זיי קומען נאך 3 טעג, אפילו בא ממקום קרוב מונה לעצמו דארף ער ציילן פאר זיך אליינס, ווייל לויט די תנא קמא, כדי מ'זאל קענען join ען די family פעלט אויס צוויי זאכן, number one, עס זאל זיין א מקום קרוב בזמן המיתה, number two, עס זאל קומען within די ערשטע טעג. רבי שמעון אומר אפילו ביום השביעי, אפילו עס אנקומט די זיבעטע טאג פון די שבעה, בא ממקום קרוב מונה עמהן, אבער קומט די זיבעטע טאג, טאמער קומט די, די, איז ער געקומען פון א נאנטע פלאץ, דאס איז די עיקר, קען ער ציילן צוזאמען מיט די אנדערע, אפילו עס איז די לעצטע טאג. רבי שמעון האלט איך דארף נאר קוקן, איז געווען קרוב ביום המיתה that's enough, און אויף דעם האט רבי יוחנן געזאגט, הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון. אמר מאן דהוא, האט איינער פון די אמוראים געזאגט, מען ווייסט נישט ווער עס איז געווען, ער האט געהערט די הלכות וואס רבי אבא די זון פון רבי חייא האט געזאגט ביי רבי, האט געזאגט אין נאמען פון רבי יוחנן, אזכה ואשג הלוואי זאל איך קענען ארויפגיין צו ארץ ישראל, און איך וועל מקבל זיין פון איין דארט האט רבי אבא די זון פון רבי חייא ביי רבי געוואוינט, איך וועל עס ואגמרה לשמעתא מפומיה דמרא, איך וועל עס הערן פון די מענטש אליינס, טאמער ער זאגט הלכות אזוי ווי רבי שמעון אדער נישט. כי סליק איז ארויפגעקומען קיין ארץ ישראל, דאס no name תלמיד, אשכחיה לרבי אבא בריה דרבי חייא בר אבא, ואמר ליה האט אים געזאגט, אמר מר הלכה כרבי שמעון בן גמליאל בטריפה, אמר ליה האט רבי אבא געזאגט, ניין, הא אין הלכה אמרי, איך האב געזאגט הלכה איז נישט אזוי ווי רבי שמעון בן גמליאל, פונקט פארקערט, האט דער תלמיד ווייטער געפרעגט, רבי שמעון באבל מאי, וואס זאגסטו וועגן רבי שמעון ביי הלכות אבילות? אמר ליה פלוגתא נינהו דאס איז א מחלוקת, דאיתמר רב חסדא אמר הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון אז טאמער איז ער געווען אין א נאנטע פלאץ אפילו די זיבעטע טאג ציילט ער מיט די אנדערע אבלים, וכן אמר רבי יוחנן הלכה כרבי שמעון, ורב נחמן אמר אין הלכה די הלכה איז נישט אזוי ווי רבי שמעון, פירט אויס די גמרא הלכה למעשה, אין הלכה כרבי שמעון בן גמליאל בטריפה, והלכה כרבי שמעון באבל, די הלכה ביי אבילות איז יא אזוי ווי רבי שמעון, דאמר שמואל הלכה כדברי המיקל באבל, since ס'איז נאר דרבנן'דיגע הלכות די גאנצע דין שבעה איז א דרבנן'דיגע הלכה, ממילא גייט מען גיין אזוי ווי די מיקל, און היות רבי שמעון דא רבי שמעון איז מיקל versus די תנא קמא און ער זאגט אפילו אז טאמער ס'איז געקומען נאך די דריטע טאג דארף מען נישט משלים זיין, גייט מען אזוי פסק'נען הלכה למעשה, אבער זעהן מיר דא אזוי ווי אונז האבן געזעהן אין די פריערדיגע שיעור, אז מען זאגט נאך א מימרא פון א גדול, מען גראבט אריין, קען זיין ממש ממש פארקערט, קען זיין נאך מער, עס קען זיין completely different, אינגאנצן די opposite, פארקערט ווי מען האט נאכגעזאגט, איך האב אליינס געהערט, איך ווייס נישט, מען דארף עס אליינס, מען דארף עס נאך אלץ גיין מברר זיין, זיכער צו מאכן מען זאגט עס נאך ריכטיג. אמר רב שימי בר חייא מקיפין בבני מעיים, מען קען צוזאמלייגן צוויי לעכער, אין other words, האסטו א לאך אין די קישקעס, און איך ווייס נישט אויב די לאך איז געשען פאר די שחיטה, אויב אזוי איז עס א טרייף, אז עס איז געשען נאכדעם איז עס כשר. קען איך מאכן יעצט א נייע לאך, און איך קען עס compare ן איינס צום צווייטן, טאמער ס'זעט אויס די זעלבע, וועסטו וויסן אז ס'איז פון נאך די שחיטה, אויב אזוי איז עס כשר. הנהו בני מעיים דאתו לקמיה דרבא, ס'איז געווען א מעשה, ס'איז געווען א קישקעס וואס מ'האט געברענגט פאר רבא, אפקינהו, אכפינהו, מ'האט געמאכט א נייע לאך ולא אידמי, they didn't look similar. so האט ער געוואלט זאגן ס'איז א טרייפה, אתא רב משרשיא בריה דרב, בריה איז דער זון פון רבא, רב משרשיא געקומען, ממשמש בהו, ער האט עס געמאכט, ער האט עס ארומגעטאפט, ואידמי און suddenly ס'האט זיך גע change ט, ס'האט יעצט אויסגעזען די זעלבע, ער האט פארשטאנען אז די טעם, די reason פארוואס די ערשטע איז אנדערש, איז ווייל מ'האט עס ארומגעטאפט אסאך, ממילא האט ער ארומגעטאפט די נייע שטיקל, די נייע לאך, און עס האט אנגעהויבן אויסזען אזוי ווי די אנדערע. אמר ליה האט רבא געזאגט מנא לך איך בין אזוי נתפעל פון דיין דבר חכמה, ווער האט דיך אויסגעלערנט די יסוד? אמר ליה האט דער זון רב משרשיא געזאגט כ'האב עס פארשטאנען אליינס, ווייל כ'האב געזאגט כמה ידים ממשמשי בהני מקמי דליתא לקמי דמר, וויפיל הענט גייט דורך דער שוחט, דער מנקר, דער בודק, דער וואס טשאפט די פלייש, פאר ס'קומט אן צו אונז, ממילא האב איך חושש געווען מסתמא איז עס פאר דעם זעט עס אזוי אויס. אמר ליה חכים ברי בטריפות, מיין זון איז אזוי קלוג בדיני טריפות, כמו רבי יוחנן, ס'איז אדער אזוי ווי רבי יוחנן אין general, ער איז געווען א בקי בכל עניני התורה, אדער ווי מ'זעט אין אנדערע פלעצער בפרט בדיני טריפות איז רבי יוחנן געווען א מומחה, האט ער געזאגט ביי דיני טריפות איז ער א גרויסע מומחה. אבער איך מיין אז ס'איז א warning ווען מ'גייט אריין אין א רעסטוראנט מ'קויפט א שטיקעלע פלייש, כמה ממשמשי, וויפיל הענט האבן דורך געטאפט, וויפיל ספאנישע יא געגאסן נעגל וואסער, נישט געגאסן נעגל וואסער, וויפיל מאל אין טאג זיי האבן געגאסן נעגל וואסער, כ'ווייס נישט, לכאורה נישט קיין סאך, זיי באטאפן די פלייש, גיי מאך זיכער ס'איז א ריינע פלאץ, טאמער זעסטו דארטן א sign, א picture פון רבי שייעלע אויף די וואנט, walk ארויס. וואס? יא, די שאלה איז וואס האט געטון מיט די הענטשקעס, די הענטשקעס איז נישט גענוג. א similar הלכה, רבי יוחנן ורבי אלעזר דאמרי תרוייהו מקיפין בראיה, אז מ'קען צוגלייכן איין לאך פון צווייטן, טאמער ס'איז געשען פארדעם אדער נישט צו compare ן מ'זאל וויסן פונקטליך ווען ס'איז געשען. אמר רבא לא אמרן אז מ'קען compare ן איין לאך צום צווייטן, אלא באותה עריגה, ס'איז אויף די זעלבע זייט פון די lung, די נייע לאך די אלטע לאך זענען די זעלבע און זיי זעען אויס ענליך דעמאלטס קענסטו פארלאזן. אבל מעריגה לעריגה פון איין זייט צום צווייטן לא קען מען נישט צוגלייכן. והלכתא, אפילו מעריגה לעריגה איז אויך נישט קיין פראבלעם but that's only מדקה לדקה. אונז האבן געשמועסט ביי די לונגען ס'איז דא די צוויי גרויסע lobes און נאכדעם איז דא די three און די two אדער שפעטער געווארן three און three. פון גרויסע צו קליינע, דעמאלס קען מען compare ן, טאמער ביידע זענען די גרויסע קען מען compare ן, מדקה לדקה און מגסה לגסה, אבל לא מגסה לדקה ולא מדקה לגסה, פון א גרויסע צו א קליינע קען מען נישט compare ן. אביי ורבא דאמרי תרוייהו מקיפין בקנה, מען קען compare ן ביי די קנה, ביי די windpipe קען מען אויך compare ן פון איין לאך צום צווייטן, אמר רב פפא לא אמרן אז מען קען compare ן ביי די קנה אלא באותו חוליא, ביי די זעלבע זאך אזוי ווי א accordion pipe, right? אזוי ווי די air-conditioner pipe פון ארץ ישראל, so ס'האבן זיי די זעלבע שורה, קענסטו compare ן, אבל מחוליא לחוליא לא, הלכתא אפילו מחוליא לחוליא, און מבר חוליא לבר חוליא, די חוליא איז די זייט, די פליישיגע זייט, די גרעסערע דיקערע זייט, די בר חוליא איז די דינערע זייט, אבל לא מחוליא לבר חוליא ולא מבר חוליא לחוליא, עס דארף זיין די זעלבע level. אמר זעירא, חלחולת שניקבו, א חלחולת, דאס איז די rear end ווי ס'געט ארויס די די ווי ס'געט ארויס די מעי הגס, ס'איז אזא pipe וואס גייט אזוי עד פי הטבעת, שניקבו, וואס? מיינט אז ס'האט פארלוירן קאנטראל. יא, איז שניקבו ס'איז באקומען א לאך, כשרה איז עס כשר, הואיל וירכיים עמידות, ס'איז דא די גרויסע thighs פון די בהמה, דאס איז put like pressure, אויב אזוי איז עס א גוטע sealant, איז עס כשר. וכמה, ווי גרויס, ווי ווייט קען עס זיין אפגערוקט ס'זאל נאך זיין כשר, אמר רבי אלעאי, אמר רבי יוחנן, מקום הדבק, דארט ווי ס'איז ממש connected צו די ירכיים איז ברובו איז די שיעור ברוב. שלא במקום הדבק איז עס במשהו אפילו א משהו. אמרי רבנן קמיה דרבא משמיה דרב נחמן, זיי האבן געזאגט דער שיעור אין נאמען פון רב נחמן, אמר האט ער געזאגט לאו מי אמינא לכו, האב איך ענק דען נישט געזאגט לא תיתלי ביה, לייגסט נישט ארויף אויף רב נחמנ'ס נאמען בוקע סריקה נ עמוד בית ליידיגע פעסער, אין other words לייגסט נישט ארויף קיין זאכן אויף אים וואס ער האט קיינמאל נישט געזאגט, נאר וואס דען הכי אמר רב נחמן, מקום הדבק אפילו ניטל כולו בשר, אפילו ס'איז גארנישט רוב דערפון איז אוועקגעגאנגען, והוא שנשתייר בו כדי תפיסה, טאמער ס'איז געבליבן דארטן כדי תפיסה כדי אנצוכאפן, איז כשר. וכמה, וויפיל הייסט כדי תפיסה, אמר אביי, כמלא בטטה אזוי לאנג אזוי ברייט ווי א פינגער, בתורא ביי א גרויס אפילו ביי א גרויסע אקס, אבער ווי לאנג ס'נאך דא אזוי ברייט ווי א פינגער, that's enough צו consider ן א sealant, on that note, thank you for listening, I'm sorry for going overtime, א גוט שבת, זעהן מיר פרייטאג. יעצט האלט מען די גמרא דף נ עמוד ב', הכרס הפנימי. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בר רב חנא זכריה עליו השלום, די מאן די חודש'ליכע sponsors, רבי צבי יודא פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע רבי זרח זישע, און רבי משה אירי עליו השלום, נאך די מאן רבי יוסל בלאטניק פאר sponsor ן מלוה מלכה לעילוי נשמת זיין טאטע די יארצייט די וואך, רבי אפרים פישל. בן ר' אברהם משה? לוי משה. לוי משה. ר' אפרים פישמער ר' לייב משה עליו השלום, די אייבערשטער העלפן זכות המצוה זאל מגין זיין פאר די גאנצע משפחה. so, אונז האבן געלערנט אין די משנה הכרס הפנימי, די inside stomach וואס האט באקומען א לאך אדער ס'איז געווען רוב און פון אינדרויסן איז עס א טרייפה. נאר די כרס הפנימי איז די שיעור במשהו, די outside איז נאר מיט רוב. קומט אויס די פלאץ פון די כרס הפנימי האט א מורא'דיגע חומרא, ווייל אפילו א קליינע קליינע לאך גייט שוין מאכן א טרייפה, exclusive פאר די כרס הפנימי. וואס exactly איז די כרס הפנימי? אמר רב יהודה אמר רב, העיד נתן בר שילא ריש טבחיא דציפורי, די main butcher פון ציפורי האט עדות געזאגט אויף רבי משום רב נתן, איזהו כרס הפנימי האט ער געזאגט סניא דיבא, די אינעווייניג די בלינדע קישקע. So אינמיטן פון די קישקע איז דא עפעס אזא dead end וואס מ'קען, די עסן קען נישט דארטן אדורכגיין, ס'ווערט stuck דארטן, ס'הייסט סניא דיבי, אנדערע זאגן אז ס'מיינט דיבי אויף אראמיש איז א וואלף, א זאב, פארוואס? ווייל לשון קודש versus אראמיש איז א ז' ווערט מספח צו א ד', למשל פון זהב ווערט אהב, פון זכר ווערט דכר, דכר, ס'ווערט אין אין תרגום זעט מען דכר, און אזוי אויך א זאב צו א דאיב, ווייל אפילו די וועלף וואס האבן ליב כמעט יעדע שטיקל פלייש, לאזן איבער די זאך, די intestines they don't touch, מן הסתם האבן זיי עפעס א מסורה פון עפעס א זיידע צו א באבע דאס נישט צו עסן, מסתמא בדידיה הוה עובדא האט עס געגעסן און ס'האט אים נישט געטויגט פאר אפאר טעג, מסתמא האט ער עס נישט געטאטשט. Now, ס'איז סתם א אינטערעסאנטע זאך, די נאמען וואס אונז געבן מיט דוב, בער, בערל, לכאורה איז עס א חיה טמא, פארוואס זאל מען געבן די נאמען? וועט איינער פרעגן וואס איז מיט אריה זאב, מיט די לייב און די וואלף, איז דאך אויך נישט קיין כשר'ע חיות, אויף דעם איז די תירוץ ווייל מען האט שבטים וואס זענען נמשלו צו א אריה און צו א זאב, יא בנימין איז פאר זאב און אריה איז יהודה, אבער דוב וואס איז די מקור? סאו איינער געוואלט זאגן אין הכי נמי אז די דוב מיינט נישט די בער, אזוי ווי מען שמועסט יעצט אז דוב איז בעצם די ד' מיט די ז' איז די דוב דער זאב, ממילא איז עס די זעלבע זאך אויף אראמיש. א צווייטער האט געוואלט זאגן א אינטערעסאנטע מהלך, אז מען רעדט בכלל נישט וועגן א חיה, דער דוב וואס אונז געבן מיט די נאמען דוב, רעדט מען וועגן דער נאמען פון די פרי. א דוב איז א, מען זעט אין פסוקים, אין פארשידענע פסוקים אין תנך אז דוב איז א berry, א berry. סאו האבן מיר דא רב סוחר, so אויף דובדבן איז cherries, איז א סארט berry, איז דובדבן. So ס'איז געבויט אויף פסוקים, now איך זאג נישט אז, אונז ברענגן נישט קיין ראיות חס ושלום פון עברית, נאר געווענליך זייער translations זענען געבויט אויף, יא, ווייל טאמער דוב מיינט א berry איז בער אויך א berry, פארוואס נישט? אזוי האט איינער געוואלט זאגן. אין קראון הייטס הייסט עס איין גרויסן, איין גרויסן דוב בער, יא, ס'איז איין, איין נאמען, איין בית. דוב בער. יא. על כל פנים, so דאס איז די inside קישקע. אמר רבי יהושע בן קרחה, די inside כרס הפנימי איז סניא דיבי. רבי ישמעאל אמר, עס מיינט איסטמכא דכרסא, די stomach, קוקסט אריין דא אין רשי זאגט ברענגט אזא סארט לשון, stomach פון די כרס. רב אסי אמר רבי יוחנן, מקום צר יש בכרס, ס'דא א שמאלע פלאץ inside די כרס הפנימי, די rest פון דארטן איז די כרס החיצוני. Now רב אסי לייגט צו, ואיני יודע איזה, איך ווייס נישט exactly וואס איז די שמאלע פלאץ וואס רבי יוחנן was referring to. אמר רב נחמן בר יצחק נפל כריסא בבירא, האבן עס אריינגעפאלן, ס'איז אריינגעפאלן די כרס אין א גריב, in other words, היות דו ווייסט נישט וואו ס'איז, ביסטו אריינגעפאלן אין א פלאנטער, אויב אזוי, האסטו נישט געזאגט exactly וואס איז די כרס הפנימי, if you not telling me what it is, we don't know, ממילא גייט מען דארף מען מחמיר זיין אז יעדע פלאץ זאל האבן די דין אזוי ווי די כרס הפנימי אז די פסול זאל זיין מיט א משהו. אמר רב אחא בר אבא אמר רב אסי, איך וועל דיר זאגן וואס דער פלאץ איז, מן המיצר ולמטה, פון די פלאץ ווי די כרס narrows down, ס'הייבט אן צו ווערן שמאל, פון דארטן ווייטער towards די ושט, דאס איז די כרס הפנימי. אזוי ווי ביי א אתרוג איז דא א לשון וואס מ'טרעפט מן החוטם ולמעלה, וואס מיינט מן החוטם? פון די נאז און ווייטער, where it starts narrowing up, ווען ס'ווערט, וואס ווען ס'הייבט אן ווערן שמאלער at the top, דאס איז די זעלבע פלאץ דא ווי ס'גייט towards די direction פון די ושט, ס'הייבט אן ווערן שמאל, דאס איז די כרס הפנימי. רבי יעקב בר נחמני אמר שמואל די כרס הפנימי איז מקום שאין בו מילוס, most of it, most of די stomach האט אזוי ווי א furry touch to it, אזוי ווי הארעלעך, די פלאץ ווי ס'ווערט גלאט ווי ס'איז שוין מער נישטא קיין הארעלעך דאס איז די כרס הפנימי. רב אבינא אמר גניבא משמיה דרב, רב אבינא זאגט אין נאמען פון גניבא אין נאמען פון רב, הטפח בוושט סמוך לכרס, די לעצטע טפח ממש פאר די כרס, די גרויסע, דאס איז זי כרס הפנימית, דאס איז די כרס הפנימי, now די כרס אליינס הייסט די כרס החיצוני, און ס'איז די לעצטע כרס נאנט צו די ושט, דאס איז די כרס הפנימי. אמרי ממערבא משמיה דרבי יוסי בר חנינא, כל הכרס כולו זהו כרס הפנימית, די גאנצע זאך, ס'איז דאך דא פיר stomachs בעצם, right? עס גייט דאך פיר מאל, די גאנצע זאך הייסט די כרס הפנימי, ואיזהו כרס החיצון, דאס איז בשר החופה את רוב הכרס, so ס'איז א גרויסע חומרא ווייל ס'קומט אויס די גאנצע כרס גייט מיר יעצט זאגן ווערט טרייפן מיט אפילו א משהו, נאר די טישטוך, די wrapping וואס נעמט ארום די outside, דאס איז די חיצון וואס דארט איז די שיעור ברוב. רבה בר רב הונא אמר, הכרס הפנימית איז מפרעתא. פרעגט האט יוסי געפרעגט מאי מפרעתא, וואס איז דאס? אמר רב אויא היכא דפרע טבחי ווי די butchers מאכן אויף, in other words, די bottom פון די בויך ווען די בהמה שטייט אויף אלע פיר, so די underlying layer דארט איז די bottom פון די בויך ווי מ'שניידט עס אויף, דארט איז די, דאס איז די, דאס איז די כרס הפנימית, דאס איז די כרס הפנימית. בנהרדעא עבדי כרבה בר רב הונא, זיי האבן געהאלטן אז די מפרעתא איז די כרס הפנימית ממילא דארט איז די שיעור טריפה אפילו מיט א משהו, די rest פון די כרס גייט זיין נאר ברוב. אמר ליה רב אשי לאביי, מכל הני שמעתתא מאי, וואס זאגסטו צו אלע שמועות האבן דא געהאט אזויפיל שיטות, דו גייסט נאר אזוי ווי איין שיטה, עס איז נישט מסתבר, דו גייסט ignore ן אלע אנדערע שיטות? אמר ליה האט ער געזאגט כולהו שייכן בדרבה בר רב הונא, אלע אלע דעות זענען included אין די שיטה פון רבה בר רב הונא, ווייל everything איז included אין דעם, על כל פנים כמעט אלע. ורב אסי אמר רבי יוחנן מאי, האסט דאך נישט אלע, זאגסט כמעט, האסט אויסגעלאזט רב אסי אמר רבי יוחנן שטימט דאך נישט, וואס גייסטו זאגן לויט די שיטה, ער האלט אז ס'איז א מקום צער בכרס און איך ווייס נישט וואו ס'איז. לכאורה היות דו ווייסט נישט וואו ס'איז דארף מען חושש זיין די גאנצע זייט נישט נאר די מפרטה. אמר ליה האט ער געזאגט כבר פירשא רב אחא בר אבא אז רבי יוחנן האט גערעדט וועגן די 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 front שמאלע פלאץ פון די כרס און דאס include שוין איז אויך included אין די מפרטה. די רבי אבינא דבני מערבא מאי, לויט זייער שיטה זיי האבן געהאלטן אז ס'איז די טפח התחתון פון די ושט און די חברה פון די אצל האבן געהאלטן אז דאס איז די גאנצע כרס, לכאורה זיי דינגען זיך ס'איז נישט included אין די מפרטה, פארוואס ביסטו נישט חושש צו זייער שיטה? האבן לייט געזאגט, ביסט גערעכט, די צוויי, הני ודאי פליגי, די צוויי קען טאקע נישט שטימען, נאר לויט רבה בר רב הונא און די אנדערע דעות וואס זענען included אין די הגדרה. so, היות די גמרא איז נישט מכריע להלכה אין די זאך, פירט מען זיך אז די גאנצע כרס האט א דין, די גאנצע stomach האט א דין אזוי ווי די כרס הפנימי, און ממילא גייט עס ווערן א טרייפה אפילו מיט א כל שהוא גייט מען שוין זאגן ס'האט א דין טרייפה אזוי ווי די בני מערבא בשם רבי יוסי ברבי חנינא, ס'איז די גרעסטע חומרה'דיגע שיעור, כמעט אלעס איז basically מיט א מיט א מיט א משהו. אבער מיט דעם אלעם, להלכה למעשה איז מען נישט בודק די אלע פלעצער צו זען טאמער ס'דא א לאך ווייל מ'פארלאזט זיך אויף די רוב אונז ווייסט מען ס'דא א כלל אז רוב בהמות זענען כשר און ממילא געווענליך איז נישטא דארטן קיין לאך. די לונגען איז מען יא בודק ווייל דארט איז מצוי צו האבן סירכות, ס'כאפט זיך מיט, ס'קלעבט זיך צו ממילא דארט איז מען יא בודק. ווייטער איז געשטאנען די משנה רבי יהודה אומר בגדולה, א גרויסע בהמה א אקס איז די שיעור פון די ריס ביי די כרס החיצונה עט זיין א טפח, ס'דארף נישט זיין רוב, א טפח איז שוין גענוג צו פסל'ן, ביי א קליינע בהמה למשל א קעלבל איז די שיעור מיט די רוב פון די כרס אפילו אויב ס'איז ווייניגער ווי א טפח. אמר רבי בנימין בר יפת אמר רבי אלעזר לא גדולה ווען מ'זאגט גדולה מיינט נישט גדולה ממש די גרעסטע בהמה איך ווייס א bull, ולא קטנה מיינט נישט קטנה ממש א קליינע שעפעלע, אלא כל שנקרע בה טפח אויב מ'רייסט אויף א טפח טאמער ס'דא א ריס דארטן פון א טפח ולא הוה ריבה ס'איז נישט קיין רוב, זו ששנינו בגדולה טפח דאס איז די שיעור וואס הייסט א גדולה. ריבה ולא הוה טפח, טאמער ס'איז רוב ווען ס'איז נישט קיין טפח, זו ששנינו בקטנה בריבה אז דעמאלטס איז די שיעור ברוב, so אדער רוב אדער א טפח די smaller of the two. ריבה ולא הוה טפח פשיטא אוודאי, טאמער ס'איז א פאל ווען מ'האט צוריסן רוב פון די כרס און ס'איז נישטא דא קיין טפח אוודאי איז עס א טרייפה ווייל ס'איז רובו ככולו, אויב אזוי איז כאילו ס'איז אויפגעריסן די גאנצע זאך וואס דארף רבי יהודה אונז דאס לאזן הערן? זאגט דא די גמרא, מ'גייט גיין אזוי ווי רש"י'ס פשט, ס'איז א שווערע פשט, תוספות דינגט זיך דערמיט, אבער רש"י לערנט לא צריכא דהויא טפח במשהו, ס'האט געפעלט א משהו ס'זאל זיין א טפח, און ביי די פאל פון רוב פון די כרס איז אביסעלע ווייניגער פון א טפח, so מהו דתימא וואלט איך געוואלט מיינען היות די הפרש צווישן רוב הכרס און די טפח איז so small, מ'רעדט לאמיר זאגן א סענטימיטער, אדמיקרע בטפח לא הוה טריפה זאל מען ארויפגיין און זאגן אז ווילאנג ס'איז נישט קיין טפח הייסט עס נישט קיין טריפה, קא משמע לן לאזט מיך רבי יהודה הערן ניין ס'איז נישט אזוי אפילו ביי די פאל היות ס'איז רוב גייט עס שוין זיין א גייט עס שוין זיין א טריפה. די תוס' פרעגט ווי זעט מען אזא סארט זאך? טאמער טאמער ס'איז נישט קיין טפח איז עס נישט קיין טפח, טאמער ס'איז רוב איז עס רוב, אין די תורה גייט מען נאך רוב וואס איז די הוה אמינא אבער ער האט א צווייטע מהלך. אמר גניבא אמר רב אסי, נקטרו כסלע, טאמער ס'דא א ריס אין די אין די stomach, אזוי די size פון א סלע א מטבע, טריפה איז א טריפה. פארוואס? שאם תמתח תעמוד על טפח, אז נעמען די size פון א סלע און עס עס אויסציען, גייסטו אנקומען צו א טפח ממילא איז דאס די שיעור ס'זאל זיין א טרייף, so even though it's not א לאנגע לאך ס'איז א רינדעכדיגע לאך, טאמער ס'האט א שיעור פון טאמער ס'האט די שיעור פון א סלע איז עס by default די שיעור פון א טפח. so רש"י לערנט וואס מיינט עס ווייל ווען מ'נייט א בגד איז דא א ריס, וויאזוי נייט מען? טאמער ס'איז א גרויסע circle די לאך רייסט מען עס אויף אביסעלע מער אביסעלע ווייטער, מ'הייבט אן נייען דארט מאכט אזוי ווי א seam on top און אזוי צוביסלעך ציט מען עס צוזאמען אזוי זאל עס אנקומען צו א טפח. תוספות זאגט טאמער נעמט מען א פאדעם, א פשוטע פשט, טאמער נעמסטו א פאדעם and you circle די סלע, גייט די פאדעם זיין לאנג א טפח. so די actual measurement פון די סלע equals צו א טפח. ס'דא א ספר, ספר ויגד משה, ס'איז פון די זיידע פון די היינטיגע ווינער רב, די סאדרהעלער רב, געווען די רב הצעיר אין די שטאט סאדרהעל. די חזל זאגן אז איזהו בנן של קדושים, אמר רבי מנחם בן סימאי, שלא יסתכל בצורתא דזוזא, ער קוקט נישט אויף קיין מטבע פון א צורה פון א מטבע. על פי פשטות מיינט עס אזוי אפגעשיידט פון עולם הזה, ער ווייסט נישט קיין חילוק צווישן א מטבע גדולה צו א מטבע קטנה, און ער ברענגט א געהערט פון ר' בנימין וואלף ראפעפארט דער מחבר פון די ספר שמלת בנימין, אז זיי האבן געהאט א מטבע יענע צייטן, די גרעסטע מטבע איז געווען פון קופער, was the biggest in size, כ'ווייס לאמיר זאגן די size פון א quarter, די צווייטע איז געווען פון זילבער, איז געווען אביסל קלענער, לאמיר זאגן די size פון א ניקל, ווייל ס'האט געהאט די value פון זילבער אין די coin, די קלענסטע איז געווען פון גאלד. געווען זייער קליין און ס'איז געווען פון גאלד, ס'איז געווען די טייערסטע מטבע. עס איז אנגעקומען א ארעמאן, טאמער ס'איז געווען א חשוב'ע ארעמאן, האט ער געגעבן א גאנצע קופערנע, די גרויסע, דא האסטו זאל זיין בריווח, ער האט געמיינט גוט, ער האט געוואלט געבן די גרויסע, ער מיינט צו געבן אסאך געלט. א middle guy, א שטיקל א תלמיד חכם, האט ער געגעבן די ניקל פון זילבער. טאמער ס'איז געווען א real ביליגע ארחי פרחי, א שוואכע, פון די שוואכע סארטן, האט ער געגעבן א די קליינע מטבע, א גאלדענע מטבע. דאס מיינט, ער האט נישט געקענט די צורת דזהבא. זאגט רבי יעקב משה מיט זיין אייגענעם פשט אז שלא יסתכל בצורת דזהבא דאס מיינט אזוי, עס איז אנגעקומען א גבאי צדקה, האט אים געבעטן פאר א donation האט ער נישט געמאכט קיין חשבונות וויפיל געלט ער האט ליגן ביי זיך אין טאש, וואס ער האט נאך פאר די משפחה צו געבן, whatever האט געהאט האט ער אוועק געגעבן, פיזור נתן לאביונים דאס איז א בנן של קדושים, און תוספות אין פסחים זאגט, וואס האט עס מיט א בנן של קדושים, רופן אן א קדוש, וואס האט עס מיט בנן, זאגט תוספות אז א מענטש וואס פירט זיך אויף אזוי, און אזא סארט ברייטקייט מוז זיין ער האט עס צוגעזען ביי די עלטערן און ממילא איז נישט די קדושה האט זיך נישט אנגעהויבן ביי אים נאר האט זיך נאך אנגעהויבן פון פריער איז דאס איז בנן של קדושים. אמר רבי חייא בר אבא לדידי מפרשא לי מיניה דגניבא אמעברא דנהרדעא איך געדענק איך בין געשטאנען פונקטליך איין פשט איז אדער אויף א ברידזש איין פשט איז אז ס'איז געווען אזוי ווי אויף א ferry אויף די שיף וואס איז דורך געפארן דארטן ביי די שטאט נהרדעא אז כסלע איז כשרה טאמער איז די size exactly פון די מטבע ביז אהין ביז די מטבע איז עס כשר נאך יתר מכסלע דעמאלסט הרי טריפה דעמאלסט וועט עס זיין אזוי ווי א טרייף דעמאלסט וועט זיין א טרייף. נאר וכמה יתר מסלע וויפיל איז די שיעור גרעסער פון א סלע וואס דעמאלסט איז די שיעור דעמאלסט איז די פסק אז ס'איז א טרייפה אמר רב יוסף כגון דעייל תלת קשייתא ווען מ'קען אריינלייגן דארטן דריי פיץ פון א תמרה דורך די לאך בציפע טאמער איז נאך דא אביסל פלייש אויף די פיט יא ווען מ'נעמט א peach ווען מען עסט א peach, געווענליך איז נאך דא בלייבט מיט אביסל שטיקלעך, so טאמער די peach האט אביסל פלייש, דעמאלס איז די שיעור דריי בדוחקא ווען מען דארף עס נאך אדורך push ן ווייל די פלייש takes up some space as well, ולא ציפי, טאמער עס איז אינגאנצן א clean ע פיט, ברווחא קען עס אדורך און בריווח, דאס איז די שיעור פון א סלע, ס'איז בעצם די זעלבע שיעור, דריי מיט אביסל פלייש געקוועטשטהייט versus דריי אן פלייש וואס פארן אדורך, דאס איז די שיעור מער פון א סלע, דעמאלס איז עס א טרייפה. On that note, לאמיר דערמאנען רבי קלמן פאר דערמאנען אפצושטעלן די שיעור און שוין גיין ווייטער.